Ciò, Phil! Indo te jerito imbusà? Scolta, giovine, go da dirte na roba. Ah, Phil, xe stà el dì pi beo de tuti! No finiso pi de pensare a Meg. Ah, la vien da la luna. Giovine, a go da parlarte. Viento zo scoltarme? Ah, come faso a vegner zo se me sento cusita su? Ciapa! Sì, masa beo, so drio sercar de dirte. Se no fuse stà par ti no la gavaria mai conosua. Ah, te vanso un piasere da mi, cavareta, dal bon. Boca un atimo. Articolo 38. Dei, Phil, tienli alti, eh? Phil, go do paroe par ti. Schinca, scoltame. E ela... Un sogno che se avera? Diria de no. Pi bea de Afrodite. Scolta, a parte sta roba. La pi granda meraveja. La xe na busiara! No la ga fato altro che cojonarte! No, dei, finisea de schersare. No so mia drio schersare. Lo so che te si invenà anca, ma no so parché. Toso, no te ghe intivà la question. La question xe che mi la amo. Ma ea gnanca par sogno. Te si mato. No la xe altro che na voltagabana. Moighea! Busiara, ludra, baionara! Tasi! Phil, me despiase, mi... Va bon, va bon. Finì. Vuto fidarte de ea? Casi tui. Phil, speta, indo veto? A ciapo el primo burcio che se invia. Vo casa. Benon! Va! No go bisogno de ti. A te credea el pi grando fra i tanti, no el pi grando fra i tonti.